In folle, in folle simmerdei hjoed mei dy sinne der folop by. Mar fan 'e moarn betiid hie ik earst seedampen en dat wie te sjen oan de loft. En dan liket dat wol moai, mar dan is it wol fris en kâld. En dan letter, dan bekomt it allegear wat en dan ferdwine dy wolken wer en dan krije je in prachtige dei. Skitterend waar gewoan. En dat skitterende waar hâldt it de kommende dagen noch wol even fol en it wurdt noch wat waarmer. Jûn en fannacht in frij heldere nacht, wolris even in bytsje bewolking, temperatueren 8 of 9 graden. De wyn noard-noardeast en dy is swak of matich. Dan troch nei moarn. Ja, sinne hear. Ik soe hast sizze folop sinne, mar der komt alris even in bytsje bewolking foar. Mar de sinne hat fierwei de oerhân en de temperatueren se meie der wêze, 18, 19 graden yn de kustgebieten en op de Wadden oant sa'n 23 of 24 graden yn it oasten en it súdoasten fan de provinsje. Dêr is it ek allegear wat smûker. De wyn noch altyd noard-noardeast en dy sil matich oant frij krêftich wurde en dat foaral letter op 'e dei. En dêrtroch fielt it in bytsje frisser oan letter op 'e dei. Mar it kin der bêst op troch. Simmerwaar. Simmerwaar hawwe we ek op freed, sneon en snein. Mei drûch waar, flink wat sinne, de temperatueren sa'n 19 of 20 graden gemiddeld yn de provinsje, betsjut foar it oasten en it súdoasten en it midden noch altyd in temperatuer fan om en by de 21 of 22 graden hinne. Kustgebieten 18, 19 graden. It kin der allegear bêst op troch. En dan hawwe we dat simmerwaar en dan hawwe we nei it wykein toch stadichoan kâns op in inkele bui. Ek even wichtich foar de boeren. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.